Cześć, witamy Was dzisiaj z miasteczka Jesionik, czyli po czesku Jesenik. Jesteśmy w Jesionikach, czyli właśnie w paśmie górskim, które już raz odwiedziliśmy. Wtedy byliśmy na górze Pradziad, czyli na najwyższym szczycie tutaj w okolicy, ale dzisiaj zabieramy Was w inne miejsca, żeby zachęcić Was do przybycia w ten bardzo ciekawy i bardzo bogaty i przyrodniczo i kulturowo teren. Uwielbiam góry. Oprócz pięknych widoków mają one do zaoferowania także niezwykłe historie. Na szlaku można natknąć się na starą wieżę widokową, zapomniane źródełko, pamiątkowy pomnik albo miejsce związane z wydarzeniami sprzed setek lat. Dlatego podczas kolejnego pobytu w Jesionikach wybraliśmy pętlę prowadzącą przez Czertowy Kameny i Zlatý Chlum. Choć pogoda nie rozpieszczała, było chłodno, a chwilami padał drobny deszcz, trudno było wymarzyć sobie lepsze warunki do odkrywania tej niezwykłej części czeskich Sudetów. Każdy kolejny kilometr przynosił nowe ciekawostki, a najwspanialszym momentem wyprawy okazała się, a zresztą zobaczycie sami. Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy na obrzeżach Jesionika, wśród spokojnej zabudowy mieszkalnej. Miasto historycznie położone jest na Śląsku, choć administracyjnie leży obecnie w kraju ołomunieckim. Już po kilkunastu minutach asfalt ustąpił miejsca leśnym ścieżkom prowadzącym w głąb lasu, a pierwszym celem stały się Czertowy Kameny, jedne z najbardziej charakterystycznych formacji skalnych regionu. Zbudowane z odpornych gnejsów skały od wieków pobudzały wyobraźnię mieszkańców, stając się bohaterami licznych legend o diabłach i siłach nadprzyrodzonych. Dawniej przebiegał tędy ważny szlak prowadzący z Jesionika na Zlatý Chlum, dlatego miejsce od XIX wieku cieszyło się dużą popularnością wśród kuracjuszy i turystów odwiedzających pobliskie uzdrowisko. Tuż obok skał znajduje się górska restauracja, w której zatrzymaliśmy się na pyszny obiad. Choć pogoda tamtego dnia była chłodna i chwilami towarzyszyła nam przyjemna na swój sposób mrzawka, miało to swój niepowtarzalny urok. Wilgotny las pachniał żywicą, a mgły przesuwające się pomiędzy drzewami sprawiały, że krajobraz przypominał scenografię z baśni. Dalsza część trasy prowadziła w kierunku Zlatého Chlumu, czyli Złotego Wzgórza. Nazwa góry nie jest przypadkowa, gdyż już od XIII wieku prowadzono tutaj wydobycie złota, a ślady dawnych robót górniczych zachowały się na północno-zachodnich stokach do dziś. To właśnie średniowieczne poszukiwania cennego kruszcu przyczyniły się do rozwoju okolicznych osad i samego Jesionika, który przez stulecia pozostawał ważnym ośrodkiem gospodarczym regionu. Największe wrażenie zrobiła na nas jednak stojąca tuż pod szczytem kamienna wieża widokowa. Powstała w 1899 roku z inicjatywy Morawsko-Śląsko-Sudeckiego Towarzystwa Górskiego i szybko stała się symbolem okolicy. Jej surowa kamienna architektura doskonale wpisuje się w górski krajobraz i przywodzi na myśl wieżę na Biskupie i Kopie. Po wejściu na szczyt nagrodą jest rozległa panorama Jesioników, Gór Opawskich, Rychlewskich, a przy dobrej pogodzie nawet odległych pasm Sudetów. Tego dnia chmury co jakiś czas rozstępowały się, pozwalając podziwiać niezwykłe widoki, które wynagrodziły cały wysiłek podejścia. To zdecydowanie był jeden z momentów, które zapamiętam do końca życia. Po drodze wielokrotnie mijaliśmy leśne źródła. To jeden z najbardziej charakterystycznych elementów krajobrazu Jesioników. W XIX wieku wraz z rozwojem uzdrowiska Vincenza Prisnica zaczęto tworzyć sieć kamiennych ujęć wody, którym nadawano imiona fundatorów, kuracjuszy lub świętych. Po drodze natrafiliśmy między innymi na Karlów Pramen, Antoninów Pramen oraz Pramen Diana.
Niestety część z nich okazała się wyschnięta, co przypomina nam, że nawet historyczne źródła pozostają zależne od zmieniających się warunków hydrologicznych. Wiele z nich przeszło w ostatnich dekadach renowację dzięki zaangażowaniu lokalnych społeczników i pasjonatów historii regionu. Końcowy odcinek prowadził już w kierunku uzdrowiskowej części Jesionika, gdzie znajduje się wiele pamiątek związanych z Wincencem Prysnicem, który żył w latach 1799-1851. Był on twórcą i propagatorem nowoczesnej hydroterapii. Prysnic propagował leczenie zimną wodą, świeżym powietrzem, ruchem i zdrowym stylem życia. Choć początkowo spotykał się z ogromnym sceptycyzmem środowiska lekarskiego, jego metody zyskały uznanie tysięcy pacjentów z różnych krajów, a Gräfenberg, dzisiejszy Jesenik, stał się jednym z najważniejszych europejskich uzdrowisk XIX wieku. Do dziś sieć źródeł, pomników i promenad przypomina o jego niezwykłym dziedzictwie. Jednak pamięć o Prysnicu przetrwała również w codziennej polszczyźnie. To od jego nazwiska pochodzi polska nazwa Prysznic. Jednym z najciekawszych miejsc jest jego pomnik przypominający o człowieku, który rozsławił niewielki górski rejon w całej Europie. Cała pętla okazała się jedną z najbardziej różnorodnych tras, jakie przeszliśmy w Jesionikach. Podziwialiśmy efektowne punkty widokowe, interesującą historię średniowiecznego górnictwa, XIX-wiecznej turystyki i rozwoju uzdrowiska, a także dziesiątki drobnych zabytków ukrytych w lesie. Nawet pochmurna aura nie odebrała trasie jej uroku. Przeciwnie, podkreśliła tajemniczy charakter skalnych formacji, starych źródeł i kamiennej wieży, dzięki czemu wycieczka na długo pozostanie w naszej pamięci. Z tego miejsca kończymy film, ale przed nami jeszcze realnie troszkę trasy, więc w momencie, kiedy wypowiadam te słowa, wiem, że jeszcze kilka rzeczy ciekawych zobaczyliście w filmie. Jeżeli on Wam się podobał, jeżeli podobało Wam się to miejsce i chcecie tutaj przyjechać, do czego gorąco Was zachęcam, to nie zapomnijcie w ramach podziękowania za polecajkę zostawić mi łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Bardzo dziękuję wszystkim osobom wspierającym ten kanał. W opisie filmu zostawiam link do Patronite'a i do Buy Coffee. Wszystkim osobom wspierającym ten kanał i cały projekt serdecznie dziękuję.